naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokererio ya Baibuli. Tumanje muligereria maendeleo nili tukolinde tuomera ya sekretari ya DZTV tuachira kwa muluguru ole ma asobogima mande twatadira senkayo mwaka Robert Bikondo nyang'au mwaka ngakimbu yole Biamono sana biamono. Biamono sana. Karibu sana. Biamono mwanje muligereria nitukolinde nande tweranda senkayo mwaka Robert Bikondo nyang'au notwabalirete iranga ntoje kubaletera nande ensemo ya kabiri kyatonye ngo mugako yabwa tamangana amaya yogo kumya nande amangana maso netubuna DZTV ikera toro bwansu bwo mugusyo mwancho muligereria buna botambe no murobeli bwo bolema aseo bogima okugotera chingaki nebiro bunebiga byarero omwancho omuligereria tonekenga gyo wasabiko komanyia nagokogokia aso monito omuya omwansu omwanyagetinge mwancho muligereria ngingo cyana akora aso murobeli ngo twara abageni babwatemegane emyaso rero iga iyo turi naso mugako ikera mwana litukoliria tayo kurete ikiri mwatuka twangenera iga tohiri nga protene go cyana ende anyare ko bagako genderera no mugano ase tonye ko togotikira taracha ko mwancho muligereria ntiru murali brother power jara liba force ngo bwatera na ensema yimanyelio na Lydia Mose inyuranga nabo gotonyora gwetera social media page cyose Facebook page ito DZTV News Digital, YouTube page ito DZTV News, Twitter handle ito kose X abasaya babo Kevin bayoruka X at DZTV News nabo website ito www.dztv.net namba yesi ngero na botambe na irigoroga bo mwaka Robert ngaki Jire buya. Mwere naende buya kabisa. Ndoche na ole suba gotigete. Nonde tata na nagosuka. Ndoche neke bagore kabisa. Kabisa munalidia. Unagwada wote ngano okoli korwa. No nkolia. No okoliera. No gosokera. No gosokera. No bakonyora batora. Good. Asante sana. Bia mano karibu sana. Asanta. Omunyi nambia. Ndiyare kabisa. Oni hasi kubarwa abandi bari. Kyagara ngwanda tingo omunyi no bwate. Omunyi no wale. None wiki eria omwancho muri mukonya cyerera ntubwati mangana mange tageto akumwa no mwaka Robert ritwarenga ikiri mwaka Robert no twakorete twatigete ngana yenyu omugana kore sukuru kwa bwate risasi kwa bwata ka monto konya kwa monta wana chakero mugano yoga nakiona kwa monta na ka monta ke sukuru agwa kachikoro sukuru sabande gati mpia mono tiga tumendere goteba nga rire na mocheti kukangie wiki eria na mocheti kukangie ngateba nga sukuru na ringe no musani one no musani oyo nere tware kuna goteba ni nga ka anto menyane lakini ka eria gachika koraki igachika ika bona ige sukuru kangendere tugugima kwe sukuru sorry tandira tuaumira nano mweli sasa riane nikamotebia no manyete nga esukuru ngocha tole twa challenge chinyinge ekinde chingiya chimbe lakini bono nchena bongo tebe yane ngambu ya renge gekogera nchuma nyete na renge goteba nga ni honda na ndi ni honda ya igona bere tase na bere na ndinga bero bakita kayo moyo kwa watu musimamo na ndinga twara musimamo bono nkamotebire ndenga nje nsoke ekero ngocha gosoka kuruga ika ngokora nane inakirende njo gotigara igo gotigara na ende mabia ndoje gontebinga kaba oje gontebinga yabeire abante byaja ayegenda ogendere na masomo aho asukuchi lakini egento na akorete ndabona achite nengane eria ntebetie ngachekero na chagaiga ngagendera masomo ane aye nabona lina atiegete ko batebiriri na achite kisi ngagendera na masomo nkoruororo nara monyoka so bona chikuba kwani itarolenka we komyo keso kana tu abungire tu achira na mo ko ikamonyo keso egere ngenda okora so bombwara kikurwa so bogere kerenyo
Kono bako kekerenya kwa siku mkwani. Ekerenyo ngo gogende guchini asa kurukwa muna rira tigete ko barenga Kiamu gake. Aha. Igo so bobone iri kiamu wake. Robert mwana yo very interesting. Oh no. Tochiga abora asisobo. Mwate bintu ngirinda abantu baito bayigire Robert gweteresore. Ikiagera abantu bande ekero gutwara a girlfriend gose boyfriend oromore maru okonyora ngintu gito stigma ase gesongo okonyora ngo ani bantu batakoranga bona wani oyone roroche ekero gwagajire sobe nyarukei na kisobo yari gukorisi bantu basobonga kibarengi bari bona barabakoyo abanyakobiara na baisobiara benke Igo na gachiroro omanye tabu mujakano igo na gachiroro mbate binga asengenjo na gasomira na de tu agasomira no yo iga ko kujeni esengenjo tu agasomira na jeni bono omanye tena asikwa rabutire toli kokorake toli kwe basaji bono jena akira mbakuani jeni na de mbakuani nani na inwe induna abamwabo Rogo ale kwe bacha wagete chenga haleluya okay bone gachira ikera kike achira kirenga kiye ngateba bono ine jonzi makuri kai bona acha yeko bakebe amakuri nkara abete nkara makuri nkara onye ngoruande kuja sawa lakini ngoruande ngotioke mewacha yoka nitakuwa kijamba kwaki kijamba ngora kijamba tini bono maika nkateba iga bono nkogenda aso muigoria pate abwate no unambo toyo nkateba bono kuchikana muigoria yoyo imote yumate na akirasa kono lero lakini lero andi aterense yani leo kilango debi ogo chakuwa na bona ateretense kerona ateretense mjinga bagante na bokuwa rolibiko una kuwa rolibiko ko bangijo na ade ntuto kumanya oyo wate banero la koreki nero la bichi bya maheria okay nkarwa rege ntona akorete banje na akori yes kabate na ade na ajire ni jadi to ko ngare I like that. Mwacho moligeria. Amangana mansu amangana gotono ntumali toke. Gento kiyabu nali toke. Weterandizi TV ubwansu bwomagusito senkayo mwaka Robert Bikundo nyang'au. Ogoteba ngaga chite somoli sosi omwaetanyo mumaidinya mira kiamu gake. Mbona yonda chipipiki achire. Asa konturi megwacho. Kitambo kurukia mugake ocho ike pare kuru bwari ka ocho ike nande to kwati na magoro na wewe batega none ga zile jomba amangana maiko somojo moligeria inyuranga na moko tonyera gwetera social media pages ya CP Ndizi TV News digital Facebook page tuna baigo Ndizi TV News digital page ito website ito www.ndizitv.naboigo.net naboigo x mwacho buli ani nko magana na maya naboigo tata handle ito go x ekoro kunga at Ndizi TV News na baisi mera una botabu mwacho muligeria nari yirega ko tibo tambe nga Ndizi TV na kike tasiri na mbeyemo esura nyara mangana muna onyondo karande kene piro bati ai muyo ko ko rondike gasira magoroba like that ono wateireze kwajire nje najire nande ninje aha nje ri najete na bomba yanga baga na korete naro wonderful ngaja una naja yeso kurumbeka cheza ngagenda lakini no ginde zukurwa ninkabwa hata utsikinga na ginda kanyoni garanti ro chutia nakibona yo nane ninkabwa nitenda ja kwa dawo mtima yabeanda ile babe kadiambo lende bona au onya lina pia naje tenta sabu usiri nkarua uono. Oh my goodness. I think inana kwa seka urona na sekirige sengicha Ndizi TV. Nkarua uo. Ngakora ki. Nkaenda kama Roma. Esukuru uo. Kajaka
Mate wangu jaka uma jete ngo de anga boikan kore Goikangende. boikan ko wakti jora na ogo titi na dige to ko kare jenda manyeti Obe. jenge kage yani kabungezi guru kaja ono muna naika Kana tiga ekeruguru akwa endoro antu bagangu manya bali ngai wanyu. aba nkaga ambali ko mai Haki ya Mungu. I think I'm doing one of the most interesting shows today, Mwancho. ambali ko mai ekiage rumanyete ba de beteni o na boko genda ase ekerugu akira ase emane ko nyore kananga gende kinge kore tiki nkebe timu na kuwata Unawata gende. uroje na kibago jawa Okay. bago jawa de banga we mu Tubu atibu obanga ndagenda ndi bantu bataka manyeti ngo sabusi wontu utuko kendo maate ngaingo chia ngakiaro igoje. na jete ngate banga ngate ranse nga gororo Nandi kwera nilia. aba bono ni bwato bwo we jiranko gende kebo gera ma tindi diri no muina na tiga ne mamote ekarona motebe Ai. ekarona motebe tinje na ko rese kamanya Haki, my technical team is dying. na mutigire ngane ekarona mutigire ngane bono ne rogo ni jare nje na ba mulaba mwabuyo ba moja nuyo Wewe. bono tengo de baada banga Karama kierule. ai tabanga bose banga lakini ni mbwato bwo banga kini bono nkoira na ajia muna na atite mana atele tense Ngwatunde. nga ruoro ngagenda bono bakanti okemete lakini ngate banga bono ingetiga ngende kabako na kunemete imbatevi naki abarende mwangeire ero mwangeire yetali neke ngende mwana kwa ngende na arachine ko urura Haki ya Mungu. My friend, what do you take in the morning? Wah. Nga no ai mwahitire. mwakori Mungita busaro. ya Haya. ngai mwana na agenda kuna kumura maumivu Karatiga Robert. Umwino yo hari no hari nkambira mutiro mugano yo. omwana nwali Nkamutiro mugano yo. nwali omwana ngola mo tebinde nande namanyete nga enjira nagakire enjira nakiyete nabana bamaete nga I think this is the most interesting part of your story. Wana wachire kabiri no ole bona. bono naikire nabunje skulu kurwaja nakire ka bono ba Tigoga ndo chiko kwa ngana li. ya kutoka maafisa na kurwa egere nagenda nande naida mapema Okay. ekiagero maite umbulemo chanyere nyine ndo asebe Kwa manyire para. bono naitamenye para Okay. Sama chakoro barani. nande chiko koreta mangana atayo Okay. bono nkagenda bona naikaja karanga inaliga ni kuanda onaliga ni india naliga ni lakini rende teri kama muna botana na kwani Mama bo. na bote jambo Osa soka gwake ile. bono ka na nje ngate banga ogo nima nyetengo gosale koko gosio ya gosale kete ne engana ne na tete tenza Oya leta mangana. na vera leta mangana Okay. tiganda bono tiga itumi dia na ndenye beke tayari ngakende jonsi na bokera kwe Ncha una leka wa tinga sa nyomba. Ala sa nyomba karasa kwa janga na gesieri na ndego karasa stool. bono ta toro bono nga teru kali no bakera nanda yo bono mo aso no ro te ga nyumba na beko kore na beko digas anzaki egere isko bono gangu ni wandi wa uwe gangu kuraba yangu chalende banyole na wandi kumeke Mwanje muligereria taima tu konstara to korera ndira yo gose kando je timu ya nembwate gaya OB outside broadcasting crew lero bakweto guguboro ngibatenga chimba rwese bagocha korara tumatiko sembache babe etoli nkayo mwaka Robert Bikundo ensemo ya taboti ime ya kiabo nyoru aho tutebinga bono chirega bungira biara bono otebinga bono nyomba yaya nyomba nto gochia bono Robert chakega karibu nyomba ya nyumba tingochia bono omugaso no mukindi tigatwika lansa ekiriri egere tokoreki
tukwanira igamba tebi mangana biriga bate na gote na aragira ngo bakwani nje nawe tindi mubi Wasaka tata mapema. yeona tindi mubi na ndo majetenje once na arorire Dalili gitu. kana arorire abantu bamintonga mubwato moyo kuko kwani abantu naboto nabongo ikorona kwani Ircheni ngayale bono. Wachiri ya kabire bono ngu aterete nsata iyo bono ngayale. bono chini tayo naende Aje. na te na ikira na te bikutaka Ai. tayo na te wa kale buyanti yayi Ai. Kuone karena tebu wakari bu yanti aja. Umongin na ngka tebu umongin umah tebu kuane te mana kita ikan kalau banyiman dikir. Dengan na ko tebu ti ikan. Nero na kita koro tuta. Okay. You just went straight to the point. Kia agar umah itu mangano kuna ko te kando. Ya. Ya bantu tole ikan tu buat ingin dek. Tebu yuka. Onye ho tebu we Sawa. kuamanya. Onye ho tebu ya. Kuamanya. Kuana kuebanga nande kiagera bakotebanga Kenya nekorete ni ngari kali lakini bone byantu mongera antebeti mongera gatebeti antebetiga uno moibori na no maida baibori asenale bago ikaba barakonga sana lakini nande baikaba mongera antebeti nga ino gamba ya ino mugukura ekemo kamora tebe mwa kwana nje into tuja gutanga nande nduntu gutanga ekogera inse yantu ntoka maetu muya na mubi ekaba bone ekero na ihu onka ihu ngoro yane aremire Bono mbale kene na bogo beka monwa. bono mbanga kene na bongo beka mono ekiagera bono ga meteri na gete sabunga na kende Jones na bogera akorekane egekogera bone ge ojo korekana ne kiemete ndanyora nga meteri te kole tiyo Okay. bas ndaboli na jari na ya tayo Akarungira moke. ngale ungira mo ungira mo te gale ende no na Tuaeta. naeta ngate no seminjwe chingati dago jago mokore mokwani kaimuka ikiaga mare bono ngo mokangi monyoke kuagaja asinginjwe chingaki ikaruoro igaikiranga bono naji kuna nagenda no nagenda nati no nagenda na ntobirai Ntobe monwa. ntobe muno bas ngaruoro ngaja Kaira naka. naona chaiga ngateba pana atukoda ko era tatu abira tatu Nando kera no. itukeli moria etire ya kabere amai takala ara ya gari Keita. ande kamano kamanyoko bono ngo yanda ngo choka Bono kwa biro mwana lende wa. kiagero manyete na bora nyori no aringe Akiwacha. Okay. kagenda bono itukeli ga matuka ga tatu ngakora ndi Okay, yura naende. keyua Musacha kabisa. kagenda ngo choka una na choka ngabore y'umuntu muhamatiga kando ngamubori Ngoche nyote ina hili. ngatimoroje fulani naro kagambe nga orobo ni gatu atigiro muje tijaje Kiko igwere. kama yote na bongo ibuya lakini amangana kumuikera ira kueba jatu ngomokora Ti manyora. Okay. bono nkagenda kana ikire muna turinga distance yoro bagoluria kamororera bono kamanyari na ajwe tengani aje Na ikire komorora. ari na tengani bono na bongo nyari chibunga ikikiaga gukora We kengani. ikikiaga kwikengani akuna ku ngani bakore Rankani. nkagende pati ngiate bacheti nkamoikera muna namoikera bakanga karibu muna banga karibu ngaikaraza rende muya nkandemete nkona Tia manana maya. nkona kumuraga ngejara garende kona mayetinga kuwale bakira matuko Lakini lero. lakini ona weekend bono
nga bakala lo sienda ngamu tokai ndo tuonya ndagera akaruo rienda nyina gatebo kwara kira rero ndo kwa ikere ndo kwa muikere ya ikiagera muno gocha nero gocha kwa bu uyo kwa muikere bono ntagetu ikiagera na chito kwa ngane yesali ngarangi yakora ngarangi ya mugekia bona yirorira bono ntagetu nyirorire gare ebera koreki igwe ndabasa gocha goteba nganje ngorete kono ngaruo kareka Yesu ku asingina tamote no nyore ekarutu enge skuru ngoteba tu aringe nga ntomenye pamoja nkena aruje tiganke zo muyoyo ndeka mangana kene egere tuje ko babura kurwa kwakaga igwachi bakoga igwachiete na ndo goja bagoja kuine sindore babaze kuja kungira bobe na ndo banda umwe yuno mate na bera base ko bikesi tukakura ngaruo nkairurire ngane junga motebye njogo ja kwana na kira na yona achere na yango chiraiga igongo tageto chiko rumungi none tuya yane ngukwana ujira akiri yake bono ntagete okwane saba igoli bamye baino ba ugayana ki utakupali ama utakata kai yo kaigo tubu atibu bangara bora mu wasara ndaka nne kwa university yo omade kiango te wiri pafosi ngaki mwancho murigeria turasenka yo mwaka Robert Bikundo andata gato mugano igoto ikirega esa gutweresanga bono chire bwatire ngane linse bono mwancho eno ariga otebigwa yirorere na ndo yiroreire bono kwenda toro mutimukase studio tukoirana aiche atotebinga machibu kia etwe na kurugabo ngiya shiteka bwati ngitokuriga ngo mwancho murigeria no goseminge bintebi abantu aba nabantu igintu kabatabwati nkemmo gosebibere asebibero yabo studio umutimoko Ndizi TV ubwansu bw'umugusi. Kunazo simulizi nyingi na za wengi ambao wanahitaji msaada. Baraza is one of the stories. Baraza alikuwa analala nje. Anasema ati kila mtu atafute kwake, alafu mimi naambiwa nitafute babangu tuende kukula huko. Alirudi kucheza mpira kama kawaida. Anatumwagia maji, anapasua vitu kwa nyumba. Alafu kuna siku nyingine hapa alikuja akafungia mamangu kwa nyumba, akaanza kumchapa. Tazama Save Alive kila Jumatatu na Ijumaa saa 12:30 jioni ndani ya Ndizi TV. Tubadilishe maisha. Ayumwa njuwe getasini kia Ndizi TV. Na bogo tubuate wetera senjera y'omutandao ya www.ndizitv.net ili kutuligirelia na wigo usonje mirubiri yito chinsemero 24 nyaranka na bogo sonje wetera sesimi yao yakoboko laptop smart TV iliyo wegoke Ndizi TV obwanso bw'umugusi. Omwanchu murigeria bwa television ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kurigeria television yao na mbegemo yomunwa bweke gusi bono onye kubwate nganende yonsi yokwe murungania woso komenta na bogo toikera asu twakirezimi ase namba notisano na ibere inyesato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikireri ukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com voigo na bugotonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sikia bisichito ityo kirebo cyobwe kiro ya embassy ekeroko gendanya koe ase bara ikurwa kisi kogenda Kisumu. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Ndizi TV obwansu bw'omugusi.
mwancho mulire inyoranga ondete kuligira Ndizi TV obwansu bwo magusi to yasenka mwaka Robert Bikundo ndoche mburego chaga ali sokora ndete Robert nga kirimo kole ngane mburaya manyagotwa ine ngane ngiya abasokoro ya abika bo Kenya ari gonte Ebine bisyo. inyoranga nabako tonyera gwetera social media page Station CP, Facebook page yeito Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, Twitter handle yeito go X @Ndizi TV News na bayigo website yeito www.ndizitv.net. Robert, Yes. mpagete bono twende bwango ake ina enjo yomugano bwenyomo kyagera iga no bantu bita bale mu bandi bachi batware ne chando kirenge kigire nyomo amwisike mwabutanere ochio kwanga abayiboli bachi bamukania basani baye bamukania abantu base ino batenga bono mwana ne bono lekere maiga inche manyete ngocha kogenda gochia rugura ristukuruka ngari masimba ruguranga na ramashari susera ngende nkurigirie nkwana kasini ya muiguo sokoro ya mochokoro rio kasini ya muiguone egere umusubati nakare ukabwata abana 17 egere rinde bona musubati abakawida bagugwancha egere tumatingo bole mombo karate gendo kieki ole momboro lakini ayo geta chira ebieka kuru obwana paka lero ngano wale buwa ya natanja kandete chibando isiko gaiga bono waikire sobo wakwanire Na kwanire. kwa moto ibona aiga ruwe kana Ateira ya nense. Na mwini ko chimaira ngana kitu akwanete. Nekero na ruwe tororo. Na ntebeti ngae bono genda. Ai genda gendera maso. Ekero na ntebeti gendera maso. Ngaga ntebeti ngae bono genda. Ngasa gutwara bwoba bode. nonda Agenda gendera maso mo ndika. Bono rendo bwoba no gwakingo twara. Mbabono tigankuwa na ya nonsipi. Aliambuate kulingana no birenge bibyane. Ndageko gera kinga kichekire na chimwe chikutakire bono komenya. Ngateba iko rende muna nateba iko akaruororo rende nkaranga uyakitie mwenyete abasubati umanyete kento bale ekero kuba kwani umanyete tali raisi go bagwitaba iko mugwitaba na iko semya mura sebe ya mura abane bare timu enkeka yes abasubati umanyete ni ndocho yo mito no ara mero no musubara no ara ni manyete no ne na babo kubwa siate bena ki totali raisi to gwitaba iko okay ya nabo togoitaba Tugura mina reta turi ngana gitiya ekorukunga ya tuabisia sa tuabisia kormotu ya wako beka ya kuruarai koru ya ko lakini ngajere ere kuruma ga ebisire ya manya ekero bone gwikira ya ngabono ya isiri asiera ya suke ukando ya tawara motu okay iga kara kana bona ndateba ngale kanisia bona ngateba nje bono aya ngokole ole goso okay nje ya kamotebi iga bono ngotebi teke kamotebi ngenteke mo ngana na kuaniti na ndenjo na ndera bongo tebi no mura na gutumuise kunde bwensi ogokole goso muse kuchire sobo goso chire boye urure boye uchire so ngongo motebiga inyoraika seino oro amatukarenga amake ore wiri mambo chwa ngoso ko seino oro amatukama naende togenda buo wanze kubwatikania umwibuli agotebinga ngagoita njugoja oboso mwaba jana njugoja ayo na muzingi ego ayo mumuzirinda abana bamoja bera abo nije ngije toje kutoigwa mangana babeka amu ayengi kyalengeke na ayengi kyangeke uyateba yayo no yateba okay wono jaka ko challenge wano rakanire tuira na wano rakanire ndimo ndo ko world no yo bona ai sara kanite ni amaira nkamotebia njentu akwanete naye tukakurana naye lakini ndio kuondoka toko manyumba tinya sai sijaje za kupekete ko se zambe kete dabara ni sidi yaone sidabire usonyo ringi sidi ya nene sole bi sole bi ngoma mangana umbogo onye wongo tukute bao inyura ne rade nyana kwa kali aje ngakora iko pero na kora iko ndamate nije goja kuana nje naye na chire
ogende ochikoba karati igeri wacha igota tomuguri cyo kamo cyo chako bugira no okay tinta ko muimuki egento nacha nyore likibuli kurukunga kwa ndo jiko banda onye kunyare kana nkonyora yaya iyo yuma ine chibu ngwa prepared ngini etiatura kwana ngora Robert bono mtuno bono lende bono tura andi bono nabagaka andi bono mubwata abana nkwa bwate kandi kwa begete mwene nga Justin case yo mweta muraba rero babo muntu bana mbwatega ali babo kevo bagontinga wika tuikura bwata nyoni emongo kubeka kubeka gasara muina na ekolishwa ngeke ngubwata kiri wika ndo kandi nga Justin case kinda nore li kibaki kialire kimienda kabusa ngi ngabagete kandi yaya igo nkwa bwate option yaya na bwate option ne na bwate onye ko balenga yabeire bono nande yabeke rwex manya koira nande jagoria na do option ngi kialenge tofauti naye ungi kialenge tofauti naye murabande barero abo murabana na twalira somo rubiriga bano tinga tata to basemeria samo kwanza abantu abale school nga kitambo ngende college ngira na yaya nabongora twara nande paka yo mande nga twara nomba biriga ali shi akatanga kiabonyo rukara nsinye nyolenga wechi mata igantana aroninde safe ngo ngantana we akimba go firi bonsi ntana kiabonyo ranyasike ayambo badeki inje na bwate what was so different with inge akali ngakure so inje gento kia lengene yane omanye to mongero minto kerali kuna gutukinia na totebe tinga Kenya ya gaire ngari lakini nga Kenya no ya kire ngari ninja basi bano mwanchi omuliriria ani onyawati ngawono Kenya nengale na ndi ensene chafu so wakinete no go turatebe mwaka Robert kera Kenya nengale na ndi chafu twana sense mo ya mangano kurunda okuminyo kaiga basubati nini abuna ko yare ko banga kunga obo babakore babake obo bono natiki arekogera natebetenga kuikanstandi farm magana nembeke gawe kam yes bono tutaraska kuruga bu Robert kwari gutuka tole maleti nobwata magoro una stani abwate na keva abwate uvantu abwate nande na maiso no bwate utambwe kainu nanda bwati liolingo chakwa kutwalinga option gose nabo kwe ane tabi yawe yalinge wate wata ibale mabwa garte wakatebanga magina bako beke gawe kam bono ekarongole pima ndage dinte benga na ale kutwala magoro ngana kinale konyore kanande eke kokerine ine yere twale kujideke bembe obyanya sai ekiagro mate to kuna kwale konyole ngakiye ekiagera kinga kibono ngo to kachire kialenge na yaje okay lakini bono to kukuwa na kinga kijiri to kwa kwa ngakire chenga lakini sawa tu lakini bono ngo kuwa na kinga kijiri ngorete ase kinga kijiri okay bere tena enjeri nyeroje echinjira kiri umungina unkaka koni agatebia bono tuira nega arinde bono kwa motebia nanga tingo ise konduka tokumanya bisibia nengo sine sole bire osebia ona asende bikaloteki kosena asende bire ache nchikerengera likiaye ekiwe kana na kwanele ngane munejo iwo manyanga oye ngangane umubanyino nabika okay ekana nabika umubanyino igonko genda okay oyo tige anyutiga okay ni tingira nenje ndo toto mura banyino wawe kirege toto biri inga yomo banyino yo ikiwu ekajare kana ngakuwa ninganejo kero na kuwa ninganejo ndakura igona nyikuana kando etero umuyuri yasukirate okay na wabone numwe kamole bono umuyuri yasukirate lakini bono otutigire ntutweka ngakuwa ninganejo kero na nyikuana umuyuri gachikoirana nkamotebia asinginchu mumira chinsa chiaerire bono tigangoreki bono tigangende bakangabira kweli ekabanga kweli kuanze kopeta bauti kwa tora mastani yake wetani ko likuwa tuwa chakire telitangani bono nje kweka ngatebanga kenya gakore akoro wanja kwaje ngaiga engana ne na koteginga umuyiburi ga kante biringa ekeneke keriga
umwe buri nganderete asenjere ye kanisa yi akambike kanisa yi nari ese na ntagete ko kikugwa ikuruzi abantu naro kanyoranga naro n'abantu bekani ye kanisa bono kanyoranga amangana oyonsi akori iki abeira maya abeira hazire koba n'amatumaini ukiasinja sana ngachaka muna nachaka ngategerera ngakira bono tindi kola ndara esukuru ekacheka iguru ngakora nandi ngaira ngakora esukuru Bana bukan begitu mubaye nori. Ndabona mutigete n'umubaye. Okay. Muna namutigete n'umubaye n'ubunya. Ngakora ngaende school ngaende sukuru. Kero naike sukuru. Ngakora ibintu byane nare gokoro. Esukuru ekabungu ngairana. Oigwete nje bono nguja nagenda kinga kisukuru ekora efungire. Esukuru ekabungu naende ngairana. Bone kero naira nororo. Ngarigo ni winjira bono injire ya amasikani bone tete bono tete ko bono bono yaje ko wengi. Okay. Ngaruororo ngakora ki nje ngakoka ngate abona sinaja ibona je sabanga. Ono Robert umanje murilia ekoro kwa Ndizi TV ubwansu mu gusinya bwinchi umugano Robert bako ngoma chikwe bangana cheza to gutumia agaria isinge umugano oyo Robert oyo tagirwe kwese archives umanje murilia na watonya gotera social media pages yetu CP Facebook page yetu Ndizi TV News digital YouTube Ndizi TV News umanje murilia to kwanira sinjira inde yonsi yasecho na ndo tokole okugani kwao turasenka yo mwaka Robert Bikundo nyang'au esema ya Taboti ime ya Kiabonyeru amatiro sublocation imenyamira county yona mwale yoko iro mugano obwenyo specifically ikiagera igasi nyome cyane neko ndenge ndokiye nero naende menge ndo nda kale ibindi bingi sana buwa mwaka bono ndayitande bwanko ndade banungire bono twakorere process ye bono echange yabeire ndi bona chago chabuo mwaki bona chitebuo. Okay bono ero kibono nago teringa bona okuwaliga ni kuwa wabeiro okuya bono ngoli kuna kolikuwa tambe kolikuwa bono ne wakairo story bono ko ibule kiruko bono nganyora nate bono bera kabero ngateba bono ndo chamangana be egento kiabete ngatebe kwa egenda bona bangeja kachibwe bange ninge ngotari. Wow. Kachibwe bange wikera bunta getono nayo ntebi ngaki yare ko banaye ngati ko bare go fi amara bali banemba igwetu I like that nona kachibwe bange njenkale ngaki ngotari joma to yimbwate njante betiga tutaona tena betenga tutaona ngana ngachikwe bange kanga manyanga yo tutaone ye ino ekole teki omanye tentorore na gachibwe bange omanye te oyurenge getekirekemo ndage do yorenge getekirekemo. Okay bueno de nijengo tari. Yes bono akinte bikukira gaiga enkorega sasoka okay gubiya ngateba bono nje bono erietari na karukirunga epacho wangu isire bono ndoje ngango chikochekire aya diberi ngao bono kikia bwatia gataje bono njengo tari bono tuyende bono sanje bakumya kene sanje isire gatwaire radio ngi bono kia bwatia karuo ngateba iga njene bangiteka. Okay ekiagero manyite egente kenene utakiru tuare nyumba kwa wate amangani ndagira tigana ekiagera abo kwebori na ki nkinkori nara guseme nkinkori nara ona volta ta ona je baide na nchitaramenyete. Okay bono njene bangete ekiagera kelio kuria na bago chakore asange kerokia musange kerokia katika bono kobanga no kwirina kamwa kibaro kabere ekiagera bono muguji bono to kiarenga kiaje bweka bono muguji ko kweshia bali. Okay bono ode juwe bange chene bange tekale amade bimbia mono pero na mote bimbia mono goteka omongira gacha
Kamo mungina nasugete nende naende umanyete umungina mata Mungina mungaini. abangira umanyete tali lazima banya guikaranza Akabali baga. Umungina gateba bono na kimuni aki kamote yaya Ukabiri. tiketebera gwika gotenkie kubwa Akayirorera mangana. akamotebi na motebia agende bange nje mutari mungina gateba nsanti nabona atagete montebi nga mwakorire Mwaigwana nisi. nimweka abanyene mwaigwana Robert. yes Kikundo nyang'au. era umonye Ulime ya Ndizi TV. Obwansi bwo mugusi. aliase Steven yaritozi Nye TV ndero ayibwate Robert nyang'au chinseji imo kyokoboko. Bono ntagete so bwango so chikala kwa era gali omugano iyo no mwansu bono nanyolire bonke no chibuli ya chinga finally bono nkomole tulinka. Ntagete bono semi abantu bali barabale maru bantu narole marete. Ombeti nganje wesike mbako nganje. Oso moiseke omulemaru ombeti nganje bamuramba baraki. Bamuramba ko nganje nyembale mareti. yes Ayene kerema uri inse. Ogwekurura kwagenda bakekerenyo kya mugake malibu alimbugecho. Irizi bugecho webu isanga tu. ali Buisanga tu I think no, not one. Uisanga one yes So when rimesa computer. yes Thank you. Wangu aya eterete ndugu. na ya Aya wangu kagoja moteri sali ya ento kyando seti nyakora na maguru. iro boy Gacha pakase no girango igoro yao. Ari madhanye yo. ejo ni nyuma Ndaru cheni ba bakoliria okay sawa. Ndagete bono semerie abamura. Bale malete osaba iseke bale malete. Baro chinga baro bu montara nyome wikabo mole maru. Netako mole maru wikale terwe. Wanyero basebi robati. igongoruo basemi mantara kure umugano rigose Enda turu basemi kegero mugano yo bono. Aige senyo una moite mugacha go chanka iga. Igonda yato tigira deliberately. yes Naliora nayaba nalina bakora cha bamboli nga chiboli otoletere process bono ngakibacha go chabacha ko nyuma mana. ngakibanye ko Ndaitera tigarira abura le anta twa twaru Sindizi TV. okay Yes. sana bono yaikeire nanyora amachibwa nanyora ekero nanyora amachibwa ayu natebimbia mono moiso yaikeire esabu eri akorire yaikiranire Good. bona ekero yaikiranire natebimbia Nyasaye mbuya ase eng'encho yarari yairo Okay. bono ngotebia abantu baminto iga Abasae mbale. Bale mu watabana. nimbwata abana Nyasaye nansensendete n'abana abana bane kinyaruka nibere n'abamura babiri igo ninkolete egento bigorokuna Igono tigira abwaye Sawa. ba oichoria. sawa bono nche ngotebie kegorie kegekeiga Nyasaye lero ubwate emibango yayo Okay. na Nyasaye nero guguchorera na Nyasaye ikabwatanirie muntu tayibura koreke Uraki bwatukanye. igongo tebia abasae baminto abanyaruka baminto abamura baminto kamuko beke emikakati yogochikomenya muna abana gose muna efamily tema gotebania obomaene moigwane erinde mogochikomenyamo monyora ng'a moigwana egento kende nimanyete ng'a abaminto barero abaminto ba siku ici mbarororo okonyora ng'a yani yabeire ng'a nokoriera yabeire ng'a nokoriera Bakagoli jifea sana ngigwete okimu bakonanya jifea. Baigo nabange okuiku bakorera ng'a ngaki ngatume fea mwisondi naende na rero ntebi ngotumire yindi nagotumirete yindi ngaikwirete Okay. Wono batigoli jifea. ngoteba iga abaiceke baminto bagwanja gutumira kifea naende tugwikirania eira y'omungwano ya muna yakorete ki Okay. muna yaringi Na sara nkolera balenga na into jifea ekyo na into tokungainu. naende manyanga efe eri muno gutumirwo okonyeria utari gotebia ori obomaene okuno okoragiriria ogutang'ani kwakorire ki Okay. wanyori Watebiria baiseke. Aibona bamura barugu kera bamujabuke na barugu manyabuke mwanyi gari. Bagotenga na barugu jifea ekyo
bakumenereria ebinde ngokora nabo bintu bitai ndaki kingenderete igona chakira asensemo yabo iseke na batebininga mbago tumirwe fe abaria na ande mbago tebo kumaene okunokorageri bakorire wero seiri tayari aba murana ino okunokoragereria sawa aba murana ino aba mura agerera ki ngaki aje kakwate bwo mefe ali na ndo mai ko irore ya kabiri na ande ya gatatu aje bono ngono mbongo toko yoro enda bako mbongo tabwati ngaga mbio omoye kwere ndo boswali mbole katimba tokorero bati gente asenge yajo tokorereka dato de umungino engane yemo elio tana kumote bya gocha korra Ndizi TV ajerolero elio igwete nga yonye ngona mote bi mote ya TV achajerolero asenge yajo ibona ari koirani wageri ndego mungino ne cheni mote binga amangano sina omugano sina arure ase Ndizi TV tigamanye nga omugano ino yobwekene na inyure nga ayina aro tua etere njenere ase nyinjo yokorigania buneke moni nebeba haleluya tigera omende kusaliore omende kuitani abu kusaliore tigera abwaye toche naende lakini era gocha mato mwancho murigeria bakwabire korigeretie omurogero kungobore ma ase obogima ndagete ngote biga mwancho murigeria nga ekire no muchakano nkibwate omwerio engane ntwani litukeriga lya rero engane ntwani litukeriga lya rero tiga kingote binga kitari esengenje yakende tiga ngote biga ekiao ne ekiao nakeba kebisire obware bungana naki ekiao ne ekiao nkebiswa obware bungana ibali abase twabwate natukeriga lya rero outside broadcasting crew yito OBC babo Frida Kerubo naboigo SMH machine Mariogi Galia Kevin Mugambi naboigo Stanley Gisairo operations manager kwene King anoenda chinko nyaratorika totarega match naboigo bogendi obia uyo minto Hesbon Nyamete ensemo studio Abigail Nyanchama naboigo Nyaboko Momanyi ensemo yemanyerio Lydia Mose ncheno muradio brother Power Jared Wilberforce kwa ensemo ya kiabanyaru gogote binga bye bye. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi.